Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has ended a severe weather bulletin for Southern Ontario at 10:52 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, July 3rd, 2013. A severe thunderstorm watch is ended for Caledon and Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. Environnement Canada a annulé un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 22h52, heure avancée de l'Est, le mercredi 3 juillet 2013. Une veille d'orage violent est terminée pour Caledon et Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, sud. The Environment Canada forecast issued at